kochani, z tej strony Tamara, Macadamian Girl. Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu Macadamian Way, czyli moje życiowe porady na temat różnych kwestii, które pomogą Wam, mam nadzieję, być bardziej pozytywnymi ludźmi, cieszącymi się życiem. To zaczynamy! To porada numer 1 w dzisiejszym odcinku, czyli przestań myśleć, że nie jesteś gotowy. Jeśli chodzi o jakieś osiągnięcia, o cele, które sami sobie wyznaczamy, gwarantuję Wam, że 99,9% ludzi, gdyby się ich zapytać przez jakąś ważną życiową decyzją albo jakimś mega życiowym skokiem, czy są gotowi na to, żeby to zrobić, pewnie większość odpowiedziałaby, że not so much. No i tak jest z życiem. Słuchajcie, te największe kroki, które musimy zrobić, zawsze trochę nas zaskoczą gdzieś tam w pewnym nieprzygotowaniu. Praktycznie wszyscy rodzice, no dobra, przesadziłam, ale wielu z rodziców, gdyby ich zapytać, czy są gotowi na dziecko w tym właśnie momencie, also not so much. Więc nie przejmujcie się tym. Takie ważne kroki zawsze będą wymagały od nas podjęcia ryzyka. Jeżeli będziecie myśleli, że nie jesteście gotowi i z tego powodu nie będziecie chcieli go podjąć, to możliwe, że stracicie jakąś mega ważną szansę. Taką, która może się już nie powtórzyć. Tak więc uszy do góry i pamiętajcie, że jeżeli los rzuca Wam koło, trzeba je łapać, a nie uciekać. Rada numer 2, czyli coś, co jest dla mnie osobiście mega ważne. Nie rywalizuj ze wszystkimi, rywalizuj ze sobą. To jest coś, co ja zawsze powtarzam. Słuchajcie, to Wy wyznaczacie własne standardy. Zawsze będzie ktoś, kto jest lepszy, mądrzejszy, ładniejszy, szybszy i kto odnosi większe sukcesy. To nie ma znaczenia. To Wy stanowicie o swoim poziomie i to Wy siebie musicie pokonywać. Ja zawsze traktuję to jako takie przesuwanie granicy albo podnoszenie poprzeczki. Jeżeli dochodzę do jakiegoś poziomu, to znaczy, że czas jest na to, żeby podnieść go wyżej. I nie przejmujcie się tym, że po drodze spotkacie ludzi, którzy może są w czymś trochę lepsi. To nie ma znaczenia, bo ważne, że Wy swój poziom podnosicie. I robicie to sukcesywnie. Rada numer 3. Doceniaj drobne rzeczy. Słuchajcie, to, że jest ładna pogoda, że pan w tramwaju poczekał na Was i nie odjechał, jak zrobiło się zielone, że pani w kiosku się uśmiechnęła, albo że sąsiad powiedział Wam dzień dobry, to są małe radości dnia codziennego. I one są naprawdę ważne, bo dzięki temu macie takie małe uśmiechy każdego dnia i nie stajecie się nosicielami negatywnej energii, tylko cieszycie się z różnych drobnostek i to jest fajne, bo często jest tak, że te rzeczy, które są mega ważne, czasami przydarzają się nieoczekiwanie i potem kilka lat wstecz spojrzycie sobie na jakieś takie miłe chwile, które się okażą najbardziej znaczące. I czy to nie jest super? Rada numer 4. Nie pozwól, by inni ściągali Cię w dół. Słuchajcie, w swojej drodze życiowej spotkacie mnóstwo ludzi, którzy będą Wam mówili: nie, to się jeszcze nikomu nie udało, nie, to nie jest na Twoje progi, może spróbuj czegoś łatwiejszego. Olejcie ich, krzyż im na drogę. Wybierajcie takich znajomych, którzy będą podnosili Wasz poziom, którzy będą podnosili Waszą motywację i którzy sprawią, że będzie Wam się chciało więcej. Nie pozwólcie, by inni ludzie mówili Wam, co możecie osiągnąć, a co leży poza Waszym zasięgiem. To tylko Wy to wyznaczacie. I ważne jest, żeby jeżeli ktoś Wam tak mówi, to powiedzcie mu, że to cóż, zobaczymy, może ja będę wyjątkiem od reguły. Dzięki temu nie będziecie się uwsteczniali i będziecie cały czas robili kroki do przodu. I to jest najfajniejsze. Rada numer 5. Słuchajcie, jeżeli chcecie osiągnąć prawdziwy sukces, nie wybierajcie najkrótszej drogi. Wybierajcie tą, która jest najbardziej ciekawa, najbardziej kreatywna i najbardziej Was rozwinie. Jest takie powiedzenie: łatwo przyszło, łatwo poszło. I coś w tym jest. Jeżeli od początku ustawicie swoją poprzeczkę nisko, to potem trudno będzie Wam się zmotywować, żeby ją podnosić do góry. A tak, macie wysokie standardy, staracie się im dorównać i nawet jeżeli nie uda Wam się osiągnąć tego ostatecznego celu, to ta droga też jest niezwykle ważna. Chodzenie na skróty ma to do siebie, że bywa zwodnicze, bo często takie efekty, które łatwo udało nam się osiągnąć, nie do końca trwają. A jeżeli włożycie w coś dużo wysiłku i rozwiniecie się dzięki temu, bo właśnie o tą kreatywność w podchodzeniu do różnych problemów chodzi, to taki efekt nie tylko zostanie w Was jako doświadczenie, ale także będzie raczej znacznie bardziej trwały. Macadamian Girl rzecze, że do sukcesu nie ma windy, trzeba iść schodami.
To już koniec ten dziś, kochani. Mam nadzieję, że moje rady pomogą Wam w osiąganiu sukcesu, w spełnianiu marzeń. I to są proste rzeczy, ale takie, o których my w natłoku tych wszystkich rzeczy często zapominamy. I ja sama czasami o nich zapominam, dlatego te vlogi są też mega sposobem, żebym ja pamiętała sama o swoich radach. No i co? Dziękuję Wam za dzisiejszy filmik. Pamiętajcie o klikaniu kciuków w górę i subskrybowaniu kanału. Do zobaczenia! Chodzenie na skróty ma też to do siebie, że bywa trochę zwodnicze. Wiecie, jeżeli coś... Ale mądrością się... profesor Miotek. Taka mądra chciała być, ale nie wyszło, jak zwykle.